Quel imbécile, il sait même pas nous attraper. Il est bête. Ted le chat n'en peut plus. Ce hockey me pourrit la vie. Agacé, il va consulter un spécialiste. J'ai ce qu'il vous faut. Avec cette potion, fini le hockey. Génial, ça a marché. Merci, docteur. Zut! Oh, ça n'a pas marché. Ma carrière de chasseur de souris est finie. Il est temps pour Ted de trouver un nouveau métier. Il se fait embaucher à la gare. Mesdames et messieurs, le train à destination de Bruxelles va partir dans quelques instants de la voie. Oh, on comprend rien. Qu'est-ce que dit? Quelle voix? C'est inadmissible. La fermeture des portes est imminente. Ah, j'ai raté mon train. Il faut virer ce gars. Découragé, Ted retourne chez le spécialiste. J'ai ce qu'il vous faut. Avec cette méthode révolutionnaire venue tout droit des États-Unis, fini le hockey. Génial, ça a marché. Merci, docteur. Oh, voilà que ça recommence. Qu'est-ce que je vais faire maintenant? Réparateur d'avion. Voilà un bon métier pour Ted. Oh, ça ne peut plus durer. Oh. J'ai ce qu'il vous faut. La peur, c'est ce qui marche le mieux. Génial, ça a marché. Merci, docteur. Zut. Et si je devenais chanteur? J'en ai toujours rêvé. Anéanti, Ted va à nouveau chez le spécialiste. Vous n'avez pas encore eu assez peur. J'ai ce qu'il vous faut. Génial, ça a marché. C'est pas possible, ce hockey. Au bord de la crise de nerfs, Ted décide de mettre fin à son séjour sur Terre. Bonjour. Voilà, Ted a enfin trouvé sa place. Ça vous dirait de jouer? Ok. Thank you.